Beth yw enw ti a safle ti? Enw i yw Morgan Rogers a fi'n amddiffynwr. Lle ti'n dod o'n reiddiol a lle ti'n byw nawr? So fi'n dod o Bargoed a fi dal yn byw yn Bargoed nawr. A pwy ti'n chwarae pêl-droed i? Tottenham Hotspur. Sgrifiad o hun mewn 3 gair. Tawel, penderfynol a hapus. Sut wyt ti'n cadw'n heini? Well, training obviously gyda Spurs. A wedyn just ymarfer ben hunain hefyd, so rhedeg. Eitha lot. Beth ti'n neud i ymlacio? Fi'n hoffi darllen a gwylio TV series. Gweithio dda am y cwestiwn nesaf. Beth yw dy hoff lyfr a pham? Fi'n hoffi darllen autobiographies. So nes i darllen Megan Rapinoe yn couple o wythnosau nôl o'r mwynhau un hwnna. Be yw dy hoff pryd bwyd? Pasta caws. Pa tîm bêl-droed wyt ti'n cefnogi? Man United. Pwy ti'n edmygu yn y byd chwaraeon a pham? Wel, hoff chwarae fi yw Ronaldo. Ers fi fod yn fach, so fi'n probably mynd i dweud Ronaldo. A beth yw dy obeithion am tîm cenedlaethol Cymru? Fi eisiau cario ymlaen i cael fy newis ar gyfer campiau a wedyn hopefully gwneud debut fi yn y couple o misoedd nesaf.